Ndabaramukije amahoro y'Imana aganze imitima yanyu nk'uko bisanzwe. Nitwa Nibaruta Fordier, nkaba n'umukozi w'Imana. Bazana ikiganiro kivuga ku gaciro ka sogokuru. Hanyuma ikiganiro kiza kuba kigizwe n'ibice bitanu. Igice cya mbere ndaza kuvuga ku gaciro ka sogokuru, uko sogokuru yari ameze. Hanyuma igice cya kabiri ndaza kwisunga ijambo ry'Imana, aho nza kuvuga mu Banyisirayeli abantu bafashe inyifato niyo sogokuru yari afise mu Burundi, maze bagaca bikorera Abanyisirayeli. Hanyuma igice cya gatatu kiza kuba kigizwe n'inyigisho dukura mu nyifato mu iragi ba sogokuru badusigiye. Hanyuma igice kigira kane kiza kuba kigizwe no kwirimbura, wewe nanje twirimbure. Hanyuma igice cya gatanu kiza kuba kigizwe n'indirimbo ivuga uko ba sogokuru bari bameze.